ezilalini kwaye ndikhulele ezilalini njena ndikhula ndinento ethi ndifuna amaphupha wam abe ngaphezulu kwale ndawo ndisuka kuyo. I want to achieve more. So uNasizo ngumntana wasezilalini oyi-go-getter, umntana wasezilalini ofuna ukubona nabanye abantwana basezilalini bephuhla ngakumbi. So uNasizo ke lo. Nkosi kakhulu, siyabulela. Ndiyafuna ke sibe kanti siyatyatyadula. Ungumseki ke ungumqambi we-Eastern Cape Inkciyo. Masiqale kuwe ke ngoba kaloku siyayiqonda uba ngaba xa kuthethwa ngenkciyo kuthethwa ngabantwana abaye babe kanti okanye amantombazana aye kanti abe ayahlolwa. Siqale kuwe ke ngoku wena ude ube kanti ndiye ndabe kanti ndiyazama kukujonga ukuba uneminyaka engama-28, yi-28 years leyo ukhona apha emhlabeni. Wena yintoni ekugcinileyo kwaye ke wakhuthazwa yintoni uba ngaba ikugcine uhlale uyintombi nto kule minyaka ukuyo? Bhuti wam, ndikhula kwikhaya eli-diverse kakhulu. Ndikhula ekhaya kukho abantu abahamba icawe, kukhona abantwana abahamba icawe, kukhona abangahambi icawe yanasenda. Kodwa one thing about ikhaya lam is that ii-values esizifundiswayo sizigcine, siziphathe kuhle. At the same time siyafundiswa nangezinto ekufaneleke umntana wentombazane engazenzanga ezizawuthi zi-affecte i-future yakhe. So i-decision yam yokuzigcina kakuhle isuka kwezaa values okanye kwezaa mfundiso ndizifundisiweyo ekhaya. So yandenza ke ngoloo nto leyo ndibe nento ethi nokuba ngabana mna ndizigcinile but ndirhalela into yokubana abantwana bezemva kwam, abantwana be-community yam, nabantwana be-province lapha e-Eastern Cape bangafunda mzekelo uthile from i-lifestyle yam endiyiphilayo. Because in most cases into yobana abantu abanintsi baqala ii-organizations zezinto abangaziphiliyo bona. So mna I wanted to create into endiyiphilayo so that ndingazuthi xa ndibhorekile yiyo ndiyiyeke, but something ezoba yi-lifestyle yam. Obviously ke abanintsi inkciyo kudala bayivayo ubana kwakho into kathiwa inkciyo kudala. So I wanted into yobana ndivuselele mna as a young person, ndiyivuselele at the same time ndi-implemente nezinye ii-programs ezizawuqinisekisa into yobana zine-impact e-positive kwimpilo zabantwana. So that's why ke ngoku I decided to start Inkciyo Eastern Cape. Siyiqale nini le nkciyo? Ngowuphi, ineminyaka emingakanani lo mntwana wakho Inkciyo Eastern Cape ukhona ngoku? Ineminyaka ngoku 8 because ndayiqala ngo-2015 ukufika kwam eyunivesithi, and ukuyiqala kwam ndayiqala ingathi nje yinto encinci endiyenzela abantwana baseXhorha, kodwa yakhula ngokuye kwam iminyaka nangokuxhaphaka kokusetyenziswa kwe-social media. Yakhula abantu abanomdla wokubana ndifikelele nasezindaweni zabo yanasena. So yiyo le nto namhlanje niyibona ikhule kangaka sele iyinkciyo Eastern Cape. Kambe ke ikhule ngeyona ndlela ingomangaliso. Ndizama ke ngokuqonda ingakumbi kumntwana oyintombi ophulaphuleyo ngalo eli xesha. Wena xa uyijongileyo njengomseki wayo yonke le nto, ibancedise entwenini abantwana ingakumbi kwintlalo nasekukhuleni kwabo nokuziqoqosha? Ungathi ntoni ebancedisa kuyo inkciyo Eastern Cape le? Bhuti wam, inkciyo Eastern Cape inegalelo elikhulu ebantwaneni. Xa ndithetha ke nabantu abanintsi ndiye ndithi inkciyo Eastern Cape ijongene nokufundisa abantu abatsha kwezenkcubeko, kwezemfundo nakwezobunkokheli. Into yobana i-impact inkciyo Eastern Cape enayo inkulu, because asijonganga ekuqeqesheni abantwana ngokuziphatha kakuhle qha, koko sijonge imingeni abajamelene nayo, sijonge ukumitha kwabantwana, sijonge iziyobisi ezisetyenziswa ngabantwana, sijonge nemimicelimngeni efana noxinizelelo lwengqondo abathi abantu abatsha babe nalo. So inkciyo Eastern Cape xa uyijongile ngaske abone iprogram eyenziwe ngabantu abatsha
to address i-issues zabantu abatsha. At the same time, nokuthi singabantu abatsha sibonakalisa into yobana we are proud ngemvelaphi yethu, we are proud ngokuba ngabantu abamnyama, and also we are willing to learn nangenkcubeko yethu as abantu balapha eMpuma Koloni. So Inkciyo Eastern Cape ayikho ngokuziphatha kuphela, koko sikwajongene nento yokubana as young people sikwazi into yobana sisebenzise amazwi ethu to fight for izinto esikholelwa kuzo as young people. Nkosi Madlamini, siyabulela. Imizuzu asilenze ibe 16 bethile eyesibhozo intsimbi. Ngemvume yakho ke siyawumnika ke nomphulaphuli weVukani Community Radio ithuba lokuba ngaba angene kambe ke azibuzele loo nto afuna uyibuza okanye ancome apha azoncoma khona kwa 0738491740 0738491740 kungenjalo uyakusifumana phaa kwa 0725145381 khona ke napha kwi-SMS line yethu enguyona phaa kwele icala 47126 uze kambe ke uzibuzele apha kuMadlamini loo nto unomdla ube kanti uyayiqonda. Ndiyafuna ke sibe lo mzuzu sisalinde umphulaphuli sibe siqhuba kule minyaka eyisibhozo sele uyikhankanyile uba ngaba oko uyiqhuba le nto yale Nkciyo. Ndiyayiqonda uba ngaba aye abe khona amagingxigingxi oye ube kanti udibana nawo apha endleleni. Ndifuna ke siqale kwimicelimngeni oye ube kanti uqonda uba ngaba apha ndike ndicinge noba ndirhoxe ngenxa yezinto eziye ndizifumane ebudeni bexesha. Zintoni ezo nto uqondayo uba ngaba ziye zibe kanti zinako ukuqhubekisa okanye imicelimngeni? Bhuti wam, imicelimngeni endiye okanye sesijamelana nayo, because Inkciyo Eastern Cape ayijonganga okanye ayijongenanga nam qha. Siyithi equlathe oomama abadala abaqinisekisayo into yokubana ngalo lonke ixesha iprogram iyaqhubekeka. So ezinye izinto izimimicelimngeni kukufumaniseka into yokubana siyafuna ukuya kwiindawo ezininzi ziseMpuma Koloni, siyafuna ukuya ezilalini, kodwa ngenxa yee-resources ezingekhoyo kuye kube nzima into yobana sifikelele kuzo zonke, because abantu abanintsi bayasibhalela. Ufumaniseke umntu uyasibiza uthi sicela nizeni eMatatiyela, sibe siqonde yokubana we have enough resources for into yobana sifike eMatatiyela. Okay. Yes. Zenye izinto ezisibambayo into yobana singafikeleli kwiindawo ezininzi. Okwesibini, abantu abanintsi baqhele into yokubana izinto ezintle okanye izinto ezinotshintsha impilo yomnye umntu zizinto mhlawumbi ezifanele ukwenziwa ngabantwana abahlala kwiidolophu ezinkulu, okanye zizinto ezifanele ukwenziwa ngabantwana abasuka kwiifemeli ezithile. So xa ufika ebantwini ungunasizo nje ordinary usithi you have this vision kubo, baye bangakhawulezi bakukholelwe because abazukuthemba ngehlobo mhlawumbi ukhangeleka ngalo. Bazothi bakuthembe ithi kanti sebebona into lena yakho iqhubekeka. So kuba nzima sometimes nokufika ebantwini introduce lento because abantu abayikholelwa. Kodwa ke thina ke into esincedileyo kwiNkciyo Eastern Cape is that as a team siyasapotana, because the support is very important. At the same time we believe kwi-vision esinayo. Loo nto leyo yenza into yokubana nokubana sezikhona izinto ezi-negative ezithethwayo kwi-community but zingakwazi ukuba ne-impact kwi-vision yethu because sizithembile thina kuqala. So if ever abantu be-community can start trusting kwi-initiatives ezifana neNkciyo Eastern Cape, I think isizwe sethu singabheka phambili kakhulu. Alright, injalo ke mphulaphula eVukani Community Radio. Andifuni ke ibe yam ndedwa kambe ke nawe ndiyafuna ke sibe kanti siyakunika ithuba lokuba ngaba ube kanti uyangena. Igama layo ke ithi Inkciyo Eastern Cape, kambe ke ndiyafuna ke uqonda ngoba ubusoyikhankanyile into yokuba ngaba unike nifowunelwe kwezinye indawo. Mandenze umzekelo, ukhona umuntu ndisecala apha ecala amantombi kambe ke okanye abantu abatsha bamameleyo abanomdla ukuba ngaba babe yinxalenye nabo beNkciyo le nakwezinye indawo. Niyabamkela abantu abobumila olo hlobo, benza njani ukuze babe kanti nabo bayinxalenye yeNkciyo Eastern Cape? Bhuti wam, sibamkela because igama le-organization yethu yi-Inkciyo Eastern Cape. So kwa igama nje eli liyasixela into yokubana yi-program eyenzelwe abantwana bonke baseMpuma Koloni. So noba nobundawoni na,
kangento yobana ngoku sesinazo nee-branches ezikwezinye ii-provinces because injongo yethu kukuqokelela bonke abantwana abaneengcambu zalapha eMpuma Koloni abakwamanye amaphondo ukubana mababe yi-part of the program. So umntana oseqala, umntana osematatela, ose-Queenstown makayazi into yokubana unayo indawo kwinkciyo Eastern Cape, and also we want more kids abasuka kwezi ndawo zabo because sifuna igcwale i-province yethu yonke. At the same time sifuna into yobana be-part of ezi discussions okanye ezi programs esiba nazo because ekugqibeleni bayazidinga. Kamnandi ke inkciyo as a program eyenziwa on social media siyafumaneka siyinkciyo Eastern Cape. Sinawo ne-website yethu umntu anoyivizithela each and every day engu-www.inkciyoec.co.za, and xa ufika phaa kwiwebsite yethu uzofika sikhona ii-contacts zethu because sifuna uba as visible as we can so that abantu abaninzi xa befuna ukudibana nathi bangakwazi ubana badibane nathi. That's why nee-numbers zethu sizifaka kumakhasi onxibelelwano because asifuni kube khona umntana ozawushiyeka ngaphandle. Sifuna umntana who is interested in being part of the initiative makabe yi-part yayo, and obviously abazali ngaske babasapote abantwana. Ndizama ke ngokujonga imicimbi yeminyaka, niye niqale kwiminyaka ethini niyomaphi? Siqala kwiminyaka engu-8 years then siyaphela ku-25. La 8 years ke it's because ii-programs esizenzayo zidinga umntana akwazi uba independent because fumaniseke sine-camp umzekelo ye-7 days. Kulaa camp ye-7 days wonke umntana ophayana funeka ibe kanti ngumntana okwazi uzihlamba because bafundisa i-independence. Ube ngumntana ozokwazi ukupakisha iimpahla zakhe xa kugqitywa uhlanjwa, akwazi uzipakisha iimpahla zakhe aqoqoshe because sibafundisa ne-neatness lena, like zininzi into esibafundisa zona. So that's why age yethu siqala ku-8 years because sinento ethi umntana ona-8 years at least sezininzi izinto akwazi uzenzela zona. Then siphele ke ku-25 years because at age of 25 a lot of young people sebezimele ngelo xesha elo, sebegqibile naseyunivesithi. It means that sebekwazi nokuzenzela ii-decisions ngokunokwabo because i-aim yethu is to ensure that abantwana are psychologically fit to make ii-decisions ezoba ne-impact ezoba positive ezimpilweni zabo. Then if ever umntana at above i-age ka-25 usafuna uqhubeka ne-program, still welcome makaqhubekeke ngayo, but thina once ube na-25 years sithi well done kuwe, we are proud of you, and also sivile into abantu deske bafika kulaa age because abantu abaninzi abafiki nofika ku-25 bamitha bena-14 years. So kuthi i-aim yethu ye-program is to ensure that abantwana benza ii-decisions ezirayithi ngexesha elililo. Enkosi, ndicela ke undiphendulele apha uNeliswa yena uthi usecacadu esithi camaguntsundu. Ndiyabulisa ke nakule ntombi yakwaMndende. Ndicela mna undibuzele apha kuye, ingabe uyakwazi na ucebisa nokuncedisa umntu omtsha oneminqweno yokuvula eyakhe ifoundation ukuze naye azivulele inkciyo yakhe na? Uyayenza loo nto na nguNeliswa icacadu lo utshoyo kweli cala lingapha? Bhuti wam, lo mbuzo ndiwufumana each and every day kwi-inbox zam, and one thing ndithi ebantwini ndiye ndithi abantu when they see mhlambi what you are doing intle baye bakuthathe as ubana sowungungqondongqondo kuloo field leyo, ibe ingenjalo. Na inkciyo ye-Eastern Cape ayimanga because of me, but ime because of working relationship endinayo with i-team yam. Yanasena, so it's between me and i-team. And ke ngoku into awusuphi uyenze simple because uyibona ingathi intle, but it has to start with i-passion onayo. So uphendula usisi, andinothi ndiyakwazi umuntu umncedisa afuna ukuvula yakhe, but one thing endimcebisa ngayo is that funeka qala qiniseke kuqala into yobana does she have i-passion of le nto afuna ukuyiqala, because i-organization enjengalena that we are running ayikho lula because inento yokwenza with umntana ke funeke umunderstandile ngeenkalo zonke, funeka ungadikwanga ngumntana. Njengoba ndisithi we have a camp ye-7 days. Kulaa camp ye-7 days
engiqinisekile into yobana nami ngokwasengqondweni I'm fit ujamelana nabantwana ndingabashawuti ndiyazi into yobana how do I communicate with them. So abantu whenever they want to start organizations ezinjengalena ingase aqale umuntu enze sure that yena as isiqu uyazidevelopa in terms of communicating with abantwana, in terms of ukuziqinisa naye for imicelimngeni azojamelana nayo phambili. At the same time bayazi into yobana to start organization ayiqali ngento yobana uqokelela abantwana. You have neempepha ezi-right, you have to register into yakho because ezinye challenges esinazo is that abantu benza izinto bengenamvume yokuzenza. So you need to undergo zonke ezi processes ezikwenzele uthi ufuna abantwana bobana bajoyine this initiative yakho, but uyazi into yobana yonke i-steps ekufuneka uzilandelile uyazilandela. But obviously singakwazi into yobana sincedisane mhlawumbi and brainstorm into yobana how can you make eyakhi organization to go forward, and also mhlawumbi nokubana ndishare my own journey kubo ingabanceda understand bangasho babona ubana okay Inkciyo isenkephi kule ndawo njena it's because of this and this and this. So usibisanjalo, but if ever kholelwa ukuthi passion yakhe then makathi go for it. Alright, njalo ke mphulaphula Vukani community radio nzama ke ujonga abanye apha ku Facebook abangenileyo. Khumbule ke ungakwazi nosishela ushicilelo lwakho le voice note kwa 0738491740 0738491740 kulapho ke uyawuthube kanti uyazibuzela kambe ke uyahlomla nje sive kuba ngaba wena uthini ekhaya. Masijonge ke ngoku umcimbi wesini ngoba omnye uzothi hayi kuthethwa ngabantwana ngamantombazana apha, amakhwenkwana okanye abafana nabo bamkelekile apha kwinkciyo Eastern Cape? Sibafuna kakhulu bhuti wami, sibafuna kakhulu abantwana mama, because I think Inkciyo Eastern Cape out of Inkciyo ezikhoyo apha eprovincini, Inkciyo Eastern Cape yenye ye-programs ezisikelelekileyo for having a young person ophinde wafunda ubunontlalontle, because mna kulaa nto ithi kwindlela yethu yokuqinisekisa into yobana sikhulise abantwana abangamantombazana masingabashiyi ngaphandle bangamakhwenkwe, because siphila kwi-environment eyi-one. Therefore siza-empowerisha a-girl child waye umntana oyinkwenkwe esophuka okanye ephulukana nesimilo sakhe. So that's why kwinkciyo Eastern Cape bobabini abantwana sisenza sure that siyabadibanisa and we create ii-programs ezizawubenza ubana bakhule ngokwasengqondweni, bakhule ngokolwazi bobabini. So abantwana bamakhwenkwe siyabafuna kakhulu because Inkciyo Eastern Cape izofundisa ngenkcubeko. So asikwazi ke ngokwenkcubeko soyifundisa siyifake emantombini qha, kodwa sinathi siyabadinga ootata unqevu abancinci abazawukhula nabo zidla ngemvelaphi yabo. So yonke abantwana bamakhwenkwe sibafuna kakhulu kule program yethu. Kamakho ingamashumi-28 imizuzu bethile eyesibhozo intsimbi siya kweyethoba intsimbi ke mphulaphuli weVukani community radio. Ndikhangela ke kuwe uba ngaba wena kambe ke ungena usithini nakulo mcimbi. Ninazo ke inkqubo eniba nazo nyaka nonyaka, ndiyaqonda kwakulo nyanga iphele ngoSeptemba khona inkqubo ibinkulu kakhulu ingundaba mlonyeni ivela nasekomabonakude kokuhle kunjeya. Kasibalisele mani zeziphi inkqubo inkqubo oqonda iba ngabani soloko ninazo Inkciyo Eastern Cape enkulu, ndiyaqonda nike niye nakomkhulu kukumkani ndiyaqonda nakulo nyaka benipha. Kasibalisele njengezo nkqubo. Sinento esiyikholelwayo into ethi ukukhulisa abantwana ukuthi mabaziphathe kakuhle ayinoba yinto esiyenza ngosuku olunye. That's why Cape ingenzi event inye ngonyaka sithi sibhiyozela inkcubeko, because i-aim yethu kukubana while sibhiyozela inkcubeko but siqinisekise into yobana abantwana bazuza into ezoba benefit ezimpilweni zabo. So Inkciyo Eastern Cape kuqala i-program esiyirana ukusuka ngoFebruary each year siyoyiphela ngoDisemba. Into esiyenzayo ke bhuti wam kulaa period kaFebruary uyokuma ngoJune, kulapho siya ezikolweni siyokwenza ii-awarenesses sithethe nabantwana
siya ezicaweni siyomotivate abantwana sibabalisela wethu about ii-journeys zethu and also nezinto abanozenza ukuzikhwebula kule micelimngeni ibachaphazelayo. Then from then like edolophu ngedolophu, because we have ii-branches koogqeberha, koomonti, koomqanduli. So ngala period kulapho ke ngoku amalungu ee-branches aye azenzele i-awareness campaign yabo kuloo town leyo, because sifuna iidolophu ngedolophu zikwazi into yobana zizimile zingaxhomekeki only kuthi. Then from then bhuti wam, on weekends abantwana sebakhuthaza into yobana mabahlangane, bakhuthazane, mabahlangane bafundisane izikills abanofundisana zona usuka emixhentsweni ukuya nakwezinye izinto abazenzayo ngeetalente zabo. Then each and year September siye sibhiyozele i-heritage. Siye siyenze kube zintsuku ezintathu lo heritage yethu esiyenzayo, where siye senze ne-cultural parade, sibonisa abantu baloo dolophu esiyinoneleyo into yokubana thina sizingca kanjani na as abantu baseMpuma Koloni. Ndiye ndithi ke bhuti wam xa ndithetha ndithi singabantu baseMpuma Koloni because abantu abaninzi banale nto ithi once uthi ungase-Eastern Cape bacinga fanuba ungumXhosa, abayazi nje yobana we are very diverse, sinamampondo, sinamabhaca, sinamahlubi, sinamampondo. So true Inkciyo zizinto ezo esifuna ukuziveza abantu into yobana e-Eastern Cape si-diverse, and true ke ngoku ezi parades zethu kulapho sifuna abantu babone izinxibo nezinxibo zethu so that bazotsho babuze ubana ezi ntsimbi rhane nezinje zezi zesiphi isizwe, sikwazi ubacacisela because i-generation yethu ayizazi izinto zenkcubeko. So true le program sifuna ubafundisa loo nto leyo. Izi ke ngoku bhuti wam ngoDisemba sibe neyona program enkulu kakhulu ukuthi sibe ne-camp esiyenza for 7 days. Kulaa camp ke 7 days kulapho abantwana bafundiswa khona imisebenzi yezandla, bayahlohla intsimbi abantwana phayana because intsimbi iyadura. So sinento ethi sifuna abantu bethu bakwazi uzenzela intsimbi so that umntana sele emdala athi bakakaphangeli akwazi ukusebenzisa isandla sakhe okanye isakhono anaso ukuzivulela amathuba omsebenzi. Phayana siba ne-dialogues esizenzayo. Umzekelo kule pheleyo ndikhumla kakuhle into yobana siye sathetha phayana about ukuhlukunyezwa kwabantwana noomama. Topics ezo siye sibe nazo because sizama into yokubana le micelimngeni esinayo sibone into yobana thina as young people yintoni into esinokuyenza ukwenza loo micelimngeni. So kulaa camp ye-7 days zininzi ke bhuti wam into ezenziwayo phayana. Ufumaniseke into yobana kwayicamp iphela siyakazigqibi zonke because sizama into yobana umntana waseMpuma Koloni afumane izikills as much as enokwazi uzifumana, at the same time sifundisane nangezinye izinto esirhalela into yobana bazifunde. Ziba khona ke bhuti i-stakeholders ezahlukeneyo zizoyiphatha le program from health to education nezinye because sifuna abantwana bafunde kangangoko ukuqinisekisa into yobana banekamva eliqhakazileyo. Qhakaza nolali. Alright, njalo ke mphulaphula wevukani community radio imizuzu ngama-27 phambi kweyethoba intsimbi. Sakhangela ke nakweliya lomnxeba icala ndinibonile ke benidanyaza xeshikweni esathetha pha uMadlamini. Ungangena ke kwa-073 849 1740 sikunye nomseki nomqambi we-Inkciyo Eastern Cape uyasibalisela ke ibali lakhe ngenkciyo Eastern Cape le uzawuthi ga kulo eli ixesha. Uyatsho ke uba ngaba ikhetha ngabani loba ukoyiphina indawo uba ngaba nje ulapha kweli iphondo leMpuma Koloni nawe ke wamkelekile into yokuba ngaba ube kanti uyangena. Undibona ndihleka nje apha uAnelisa apha uthi camaku msasazi ndineminyaka 823 kodwa ke andiseyiyo intombi nto. Ndicela ubuza ke ngoxa ndinomdla wokuba ngaba ndingene ndiyavumeleka nangona ndingelilo itshitshi nje ndingeza. Anelisa, Inkciyo Eastern Cape community. Inkciyo Eastern Cape, it's a movement. So even if virgin wena, there are always indlela onothi ube yiphathi ngayo ye-initiative. Umzekelo phayana siyabafuna abantu abakwazi ukuhlohla intsimbi bazofundisa abantwana ukuhlohla intsimbi. Siyafuna abantu
esiququzelelayo ii-program zethu basincedise, okanye umntu athi yena ufuna uba yi-coordinator yale ndawo asuka kuyo ibe nguye ohamba nabantwana zonke ezo zinto ezo. So noba Nelisa awuyintombi into, but zinintsi indlela onothi ube iphathi ngayo ye-Inkciyo Eastern Cape, because ekugqibeleni even ii-decisions zenu nizenzileyo mhlawumbi zanenza uba niphume endleleni, but it can be i-lesson kuba abantwana balapha kwinkciyo abanothi bazifunde. That's why singavaleli umntu ngaphandle, siye sithi even if wena you don't awusekho selungelweni of being member as ube ngumntana ohlolwayo, but zininzi indlela onothi uncedisane ngazo nathi ukuqinisekisa into yokubana sisiba ne-impact erayithi kwabantwana bazimva kwethu. 073-849-1740 kambe ke mphulaphule nawe sekunika ithuba lokuba ngaba ungene kambe ube kanti uyazibuzela apha kuMadlamini ongumseki weNkciyo Eastern Cape. Uyazivela ke eyityatyadula kambe ke eyibeka icace ca kwekati emhlophe ehlungwini yonke nje lo mcimbi esiza nawo. Ndicela ke ngoku uqonda seswami, ingakumbi njengoba soyibeka ukuba ngaba usuka phi neNkciyo Eastern Cape kade kabe kanti kuzothi ga kolu usuku lwanamhlanje. Ingaba apha eMpuma Koloni xa ujongileyo, ingakumbi xa sithetha ngohlumelo, njengoba wena sowule udila nabantwana udila nabo, le nto izamayo iyabonakala uba ngabi khona apho uyakhona. Masithi ke awusekho ke ngoku, uthi noko ndikhona isilumiso endisishiyileyo phaa naphaa. Ezona njongo zakho uthini? Kakhulu. Uyabona abantwana endinabo kwiNkciyo Eastern Cape, hayi ngobantwana nje, ngabantwana endithi xa ndibajongile ndibona into yobana i-future of the program isezandleni ezirayithi, because ndibabona kwangoku abantwana beNkciyo Eastern Cape bayazigqamisa ngendlela zonke. And also what I like ngabo is that even kwi-program ngabo abaza nee-ideas, athi umntana sisinasi kule camp kaDisemba ndicela kwenziwe itopic ethile. Sisinasi as abantu beNkciyo Eastern Cape sicela ukuzenzela into ethile nethile nethile. So loo nto leyo iyabonisa into yobana sinabantwana kwi-program yethu abangonqeniyo to think outside of ii-boxes. Sinabantwana le program abayibonayo beyond thina, and also sinabantwana abayibonayo i-impact yayo, abanomnqweno wokubana le impact bayibona kubo ingaqhubekeka nakwabanye abantu. So I don't want to lie, le vision esasinayo of making sure that isine-impact entle kuma-2000, so that nabo bazoba ne-impact right kwigeneration enemva kwabo, siyayibona thina. And indeed loo nto leyo isibonisa into ethi if ever as young people singaqalisa ukuphakama and start i-initiatives ezobhenefitha abantu abatsha, sele thina then we can go forward, because ndiyibona phaa kwiNkciyo Eastern Cape into yobana abantu abatsha xa sele bemile bayamaka, and it's possible that singa-achieve whatever siyifunayo if ever siyasupportana as young people. Wow. Right, imizuzu ngoku ngama-22 phambi kweyethoba, intsimbi ngeyethoba ke sobe nathi siwazela ngomva amazomoya siyivala kweliya icala. Manjonge ke kweli icala likaFacebook, andazi ke noba inetwork into zam ziyacotha apha kweli cala likaWhatsApp, ngoba ndiyazibona iWhatsApp zingenile nto nje ndiyazama uzivula apha dololo, kodwa ke mphulaphuli sokukhangela kwalo mzuzu mandibe ndijonga aba bangenileyo phaa kuFacebook wethu apha khona sisitsho sithi amasiko nezithethe Vukani Community Radio. Usiphosethu Mpothulo isithi ndicela ukubuza uba umntu ndicela ubuza ukuba ngaba umntu ujoyina njani. Hayi ke inoba usandoyivulela ithotholo lakho ngoba ebeyicacisile, kodwa ke ndiyaqonda uba ngaba xa sesihamba uyawuphinda ke uMadlamini abe kanti uyayicacisa kweliya icala. Andazi ke iminyaka emihlanu loba iminyaka eminintsi na, kodwa ke benza ukubuza nje uba ngaba xa uyijongileyo iNkciyo Eastern Cape le kwiminyaka emihlanu, kwaye iminqweno yakho uyibona indawoni usukela ngoku? In 5 years izobe indizi,
izawube ixakile because one thing about Inkciyo Eastern Cape endiyithanda ngayo is that asithethi kakhulu but siyenza. So 5 years ezayo sizobe si-international. Uzabe Inkciyo Eastern Cape sibe sithi no sithetha nawe sisingapha eHollywood. Because injongo yethu esinayo kule minyaka izayo kuqinisekisa into yobana i-culture yethu irecognizwe nakumanye amazwe. Sure that we document i-culture yethu because it's funny xa ungena ku-Google ne and ugooglishe about uQueen Elizabeth uyavela phayana. Akumki inetwork xa kufuneka kuthethwe ngoQueen Elizabeth, but when it comes to athina apha eMpuma Koloni uke uthi sometimes uzama to search about imvelaphi mhlawumbi ye-leader ethile ungayifumani, kanti zizinto ezo besifuna ukuziveza because i-culture yethu ayikhange idocumentwe enough so that izokwazi ukuvela ezizweni. So thina le nto sifuna ukuyenza into yobana inkcubeko yethu as Black people, inkcubeko yethu ese-Eastern Cape mayirecognizwe even internationally, because if ever thina siyakwazi ukufunda nge-England, why umntana wangapha e-England engazofunda yena nge-Eastern Cape ngokuba ngumXhosa? So zizinto ezo sifuna ukuzenza program yethu. That's why ndithi in 5 years to come sizobe sikude kakhulu. Hayi ke iyawufika i-5 years ndiqaye ke ndiyayithanda esi spirit unaso kambe ke inkosi kakhulu ke ngaleyo into. Mphulaphuli mandikhangele ke apha kwi-SMS line ingathi ukhona okhoyo umphulaphuli ngapha ukhona esithi Camagu Ntsundu ndiniphulaphule ndifuna ukuthi untshuke apho kuye uMadlamini ndisithi ayibambe apho angayeki. Ndicela umbuza ukuba ngaba yintoni kambe ngubani omkhuthazayo endlini? Kwaye ndicela undibuzele ingaba unento yokwenza nomama uNokzola Mndende kusini na? Ndingutata uMdlane. Tata uMdlane lo choy. Camagu sisi. Ndiyiqondile uba le question lena ikhona direction yakuyo. Ndiyiqondile because zonke ii-interviews endiya kuzo umbuzo oqala endibuzwa wona ngulona, yabo. So umuntu ondikhuthazayo mandithi ifamily yam yonke, ifamily yam, ii-friends zam ngabantu bandikhuthazayo because each and every day izi-struggles endigqitha kuzo ngabantu bokuqala ndithetha nabo kubo, and ngabantu bokuqala ndithi ndisokudinwa endleleni bandikhuthaze bandinikeze amandla and show me that noba kungenzeka ntoni na they will always have my back. So ifamily yam backup yam kakhulu, iitshomi zam ziyandibackupa, so I have a very strong support system, which is why Inkciyo Eastern Cape kungasoze kube lula nento yobana kuthiwe iyafohloloka because andilaa nto of starting something knowing that kukhona abantu abakukholelwayo kwiphupho lakho and also abantu who will support you no matter what. So mna ndinane-privilege of having ifamily yam and my friends by my side. Then obviously ke uProfessor Mndende umakazi wam. So we are very related. Ngumakazi wam, yimentor yam, yitshomi yam. So ezinye zezinto endizenzayo kwiprogram yam isikakhulu ezidibene with amasiko nezithethe zizinto endizidiskhasa naye every time ndixakiwe ndiya kuye. So that's why ndisithi ifamily yam yona indisupportayo because andideske ndiye ngaphandle ndiyobuza information when I have someone inside the family nondisupportayo nobelievayo kweli phupha lam. So yakhe bhuti wam ngumakazi wam. Nantsi enye into ivezwa apha, ndiyaqonda ibalulekile, ivezwa nguMpinga le nto phaa kukomani esithi ndicela undibuzele apha kusisi uba ngaba ingabe bayabafundisa abantu abadala, ngoba uthi ndikhumbula kugxothwa abantwana komnye umsitho kuba kugxothwa abantwana benkciyo kuba benganxibanga
abantu abadala besithi ibukeki lento yabantwana abangamantombi apha basihambelaze. Ingaba ke ngoku nina niyinkciyo Eastern Cape niya ke nibafundise abantwana abantu abadala xebe ngobuntu obu nangalento yabantwana abangamantombi bangaba banganxibi kule misitho? Inkciyo Eastern Cape bhuti wam yile nto ndiye ndithi thina asenza imsitho wemini eyi-1 because iba ingxaki where abantu bazokwenza umsitho omnye ethi umntu ndenza inkciyo enze 1 day for unyaka wonke wenza i-event yonyaka. It means that ixesha apho bafundiswa khona about ihlobo lokudilishana nabantu ifike loo nto leyo ibe yi-problem kuthi, which is why ke thina ke zinkciyo Eastern Cape senza as awareness campaigns because kwezi awareness campaigns kulapho sidibana abantu abadala and sidibana nabantu then ayazi umuntu omdala into yobana irole yakhe ithini na in encouraging and supporting abantwana, nomntana naye azazi ii-roles zakhe. So I think if ever singayiqala apho siyazi into yobana inkciyo mayingabi yonto eyenziwa for i-1 day cha, it's i-movement ekufuneka siyikhuthalele ukuyifaka ebantwini so that kungabikho olungquzulwano lokubana abantu abadala bacinga bafuna abantwana banxibanga xa be-embracer i-culture yabo. So iqala apho lento lena of taking inkciyo siyenze into yosuku oluyi-1 kanti inkciyo it's something efanele ubana siyayiphila daily. Something efanele ubana xa sifika kwii-platforms ezinjena we educate abantu into yobana kahle kahle ithini importance yayo because ekugqibeleni we need to know into yobana why are we doing this. At the same time siyazi into yobana as a society zithini ii-roles ekufuneka zidlaliwe in ensuring that i-impact le nto siyenzayo iyabonakala. So we need to educate each other about ezi zinto ezi to ensure that akho mntu uzawubona ilungelo lomnye umntu linyashwa okanye mhlawumbi lingakhathaleleki. That's why it's very important into yobana masi-include everyone in the community, masizi-include iinkokheli zibe yiphathi yayo, masizi-include nabanye abantu ababhilivayo kwinto ezinenkcubeko phakathi so that zingazubakho ezi zinto ezokubana umntu enze unothanda wakhe, ye-understand. So izawuthi ke le nto lena ibe into elungileyo siyazi into yobana inkciyo it's something efuneka siyiphilile a-lifestyle yethu so that sikwazi ke ngoku to educate each other about nee-processes ekufuneka zilandeleliwe kule misitho iye yenzeke. Right, injalo ke sele sizomkhulula kweli icala lingapha undwendwe lethu njonga nje abokugqibela phambi koba sibe kanti siyayikwela ukumbela kambe ke niya namhlanje inkqubo enikisa umdla ngeyona ndlela ingummangaliso mphulaphuli wevukani community radio. Andiyazi ke loba lo umbuzo azile uthi usemontini uba ngaba uzokwazi na uphendula, kodwa ke uba ngaba uzokwazi uphendula lilungelo lakho uba ngaba ungawuphendula. Uthi Camagonsondo nakundwendwe lakho ndicela ubuza kusisi ukuba ngaba beke kwabakho isankcwe ngaye kwakunye alright, beke kwabakho isankcwe ngaye kwakunye Inako. Ndicela ubuza uba ngaba ezo ngxelo zamphatha njani kwaye lithini lakhe icala. Andiyazi ke iyawuxhomekeka kuba ngaba lowo into uyayiphendula okanye awunoyiphendula, awunyanzelekanga. I don't understand xa sithi lithini lam icala noba mhlawumbi ufuneka ndithini na, understand like I know. But one thing and noyithetha is that Inkciyo Eastern as a brand umsebenzi wethu uyazithethela uwodwa. Nasizo Mndende as a brand imisebenzi yakhe iyazithethela iyodwa. So it's up to umntu into yobana adecide into yobana uzawukholelwa eyiphi na into okanye angakholelwa eyiphi na. But one thing endiye ndayifunda mna kule 8 years I've started this organization, I've worked hard ukuba ndibe kule ndawo ndikuyo. I started it from scratch, ndingancediswanga mntu, which is why ndisothuka on social media xa umntu ezothi gqi esithi ndandiyifawunde naye, but eyazi uba
uxoki, understand, and I've worked so uba mandibe kule ndawo ndikuyo namhlanje, so analo ixesha of entertaining izinto ezingazuba ne-impact kwi-growth of this foundation, because ekugqibeleni I have hundreds of abazali abakholelwayo kwi-vision yenkciyo Eastern Cape. I have a lot of abantwana abandilandelayo nabakholelwayo nabandibona as a role model. So if ever I will always attend izinto ze-social media, ndizawube ndizihambisela ngexesha, because ekugqibeleni abantu will always talk. Xa usenza into entle abantu bazawuthetha, xa usenza into embi abantu bazawuthetha. But one thing endirhalela abantu bayazi into yobana anything oyivileyo ngaske wenze research ngayo before uzawuza on social media uzothuka umuntu for something ongayaziyo. Research first and qiniseka into yobana you have effects zakho. You understand? I'm not and myself okanye to explain izinto, but abantu mabafumane facts zabo before they can attempt in attacking anyone, even if ayindimanga. But mna on my side akho nto indistressayo, because umsebenzi wam nenkciyo Eastern Cape uyazithethela nje uwodwa, awudingi nokudifendwa. Ilithoba imizuzu leyo, hayi masiyivale mfana, siyivale mfana. Ndiyafuna ke ngoku phambi koba sibe kanti siyayiqukumbela ndikunike nje uthethe ingakumbi nolutsha olumameleyo ngawo lo umzuzu, utsho nje namazwi akho okugqibela siyiqukumbele siyivale Madlamini. Ebantwini abatsha ndifuna ukuthi ukuba unephupha lilandele. Ebantwini abatsha ndifuna ukuthi kubo xa ubona omnye umuntu omtsha esiya phambili okanye ephumelela, don't be intimidated, because awuzosisa ndawo. Instead qalisa nawe and work hard ephupheni lakho, because ukuze iphupha lakho lifezekiseke funeka ibe nguwo osebenze nzima ngephupha lakho. Alizofezekiseka ngokufuna ukuqabelwa kwabanye abantu, but you need to work hard, because abantu abatsha ngoku bayonqena usebenza. Into abayifunayo zii-outcomes ne-fame abangabayizani na. Kanti when we start working hard emaphupheni wethu, mos abantu bayandiva into yobana ndithi mna inkciyo Eastern Cape ine-8 years ngoku kungona abantu bayibona ezithivini bayive ezireyidweni. It's because ndiqale kudala ndasebenza nzima kwi-foundation yabo. So as young people masifunde ukucreata ii-foundations kuqala before kube khona amadonga, because once sileqa amadonga okanye sileqa amaphahla then izoba khona ingxaki. Masizikholelwe siyazi into yokubana we are capable to achieve onke amaphupha wethu despite ii-backgrounds esisuka kuzo. Masifunde to work together okanye to assist each other towards impumelelo yethu. But most importantly masipreacheni uthando nobumbano nomanyano as young people of this province. Qhakaza nolali always. Bethuna. Ndiyafuna ke phambi koba ndibe kanti ndiyakukhulula ke ngoku masiphinde sibakhumbuze bangaba nifumaneka phi apha kwi-social. Inkciyo Eastern Cape ke bethunana, it's very i-4th industrial revolution zinto zethu. So like nje abantu mabangasithesti mabayazi into yobana noba use-America you can get in touch with Inkciyo Eastern Cape. Website www.inkciyoec.co.za. Ku-Facebook Inkciyo Eastern Cape, ku-Twitter @inkciyoec, Instagram @inkciyoec, then on Twitter @inkciyo. Then iinumber zethu siyafumaneka ku-066 38 93 218. Ezi numbers ke ezitshileyo ziyafumaneka nakuwebsite yethu. So abantu bangene kuFacebook basibhalele, si-engage nensinde bana singa collaborator kanjani na in making our province great when it comes to izinto zenkcubeko nabantu abatsha. Alright, Nasizo mani, enkosi ngexesha lakho Madlamini, mandibulele ndibambe ngazo zozibini kwaye ke sitsho egameni lomzivukane FM sithi sikunqwenelela okuhle inkciyo Eastern Cape ingakhula ibheke phambili. Siyabulela ke ngexesha lakho kakhulu, simathongo amanje. Enkosi kakhulu bhuti.
Enkosi kakhulu. Right. Right, simbambile ke ngalo olo hlobo.